All right, nothing do us as we dey. Now you are the see now. I like the way they show you for screen first. No, go back, go back. Show her fine, fine face. Na lie, two of us don dey. Na No, no, no gree this ojoro. Today wey I wan wear short, you know say the short knicker. This one na ham knicker. Na ham knicker welcome. You know, one day I go actually get better, better answer for all these things because I like how you dey start by yamming yourself. You know, just say how many weeks here na the Calvin now we dey look. Now you want to enter inside your clothes, ba? See fresh am because I no turn am. I no turn am inside. Close am, close am. Make I turn am. Oh, Femi, close am. See fresh am, Lord. Close am. Una welcome. The Lord has been good. Una welcome. Una leave Femi first. Una face me here. Welcome to Koko of the Matter. Yes, so una don enter inside the ogbonge program for inside Wazobia Max TV, and our work na to dey bring all the plenty, plenty things wey be like kpokpo for inside the matter, come carry am make e come down. So we go break am, break am, break am, make all of us rub mind, chook mouth, chook mind inside the matter, see as we go take make our country better. Yes, na political program now we don enter inside. So my name na Somi Alegino, and the man wey dey form like say e get muscle wey no dey there, AKA Calvin Calvin, AKA Bones wey get plenty, plenty oil, Femi D, follow me dey inside studio. No, na just 2,000 na im remain now. Make just use AZ for the front. I go dey all right last last. Eh? See now, afresh, I dey try for myself. Nothing do us. Yes, so Auntie Somi don say make we carry welcome inside program today. How every, every, every. Hope say you carry blend. So as e suppose to follow inside today. The program today, as always, na know say Twitter dey there, Facebook dey there, Instagram, YouTube, anywhere where you wan follow us, watch am. Dey watch am. No allow NEPA, abi na PACL. I no even know which one reach your side. Make dem no comot better, better thing wey you wan watch for program for your own eye. Watch yours. Make we dey together inside program for inside today na Thursday. Crisis full everywhere. We don touch Labour, we don touch PDP. Today na ADC. Make we look the matter from inside one better eye. Make we chook eye see wetin dey happen for inside that domot. We dey here now. Auntie don call my name, and e be like say as she call herself, the thing come get tone. Eh? Femi D, Amili. Na wa to you. Anyway, before we enter inside that koko, plenty, plenty tori we don carry come put it for inside the political waka to see wetin dey happen for inside different parts of our country. Who be the oga dem wey dey talk? Who be the ones wey be like say dem no dey talk? Who the people wey dem don gbab? Who the people wey dey do well, wey we need to praise, all of them. Na we get for inside political waka today. But before we enter that, our guest, we never talk who our guest be, make I call him name, Oga Adeniyi Kunu, wey be spokesperson of ADC Presidential Campaign Council. Na him go follow us come chook mouth inside the matter. E be like say e go follow us for inside the internet. Yes, so we dey make we dey send all the oracle now, make they come dey do their work so that una go follow am talk the wetin dey happen for inside the party as e suppose be. But before that, political waka, make we go enter, we dey come back. On top the issue of banditry and kidnapping, President Muhammadu Buhari don call all the security chiefs, say una no fit just dey chop title for inside my government for nothing. Make I know wetin una don do, who una don catch, who remain now, wetin remain for this work wey we dey do. I wan know, bring table, make we know the working wey una don do for the work so. Joint admission and matriculation body dey call JAMB. E be like say they want tanda put by themselves. Say only make them, make they dey raise their money by themselves. Say make ogbonge government no even just dey stress themselves on top their matter. But e say for that one to happen, e be like say they go carry the amount wey they dey pay to buy JAMB form, make e go up. The one wey they call police commission, the people wey dey help police do their work, they be like administrator, secretary for the work. Now, quarrel, quarrel don dey o inside police commission and the people wey dey inside the police. The quarrel so tey na im the chairman resign yesterday, Muslimu Smith resign yesterday on top the recruitment crisis. But now, e be like say they wan launch new chairman, make e carry the work, make e start from there. But the quarrel wey dey between police commission and police themselves, e no be here o. Unto quarrel wey no be here, this one now na Human Rights Writers Association of Nigeria don comot come dey quarrel on top this thing wey Oga Festus Keyamo talk when he comot come talk say e be like say Peter Obi dey plan to do fake assassination, fake kidnap, fake everything by himself. So human rights comot come talk say, "Kai, this kind talk e no make sense at all o. Oya, Presido, make una enter inside the matter. Make una gbab Oga Festus Keyamo." Another matter wey we just dey try understand, the one wey they call Coalition of United Political Parties. They don gather body say, we don see better, better thing to tell una. Say e be like say one secret court dey wey one judge make INEC no use BVAS. BVAS na bimodal voter accreditation system. BVAS na one of the things wey INEC bring join say we go dey use am make sure say error, error no dey inside our election. Na these people say we don see one court wey wan stop the use of BVAS, and we go tanda put, make we open the secret, make everywhere blow breeze, make we know where we dey so for the matter. That one no be small one o, but the next story wey dey our hand and our final, final for political waka, e get to do with court matter now. E be like say they don enter inside this case of Akpabio. Say make INEC sharply, sharply make dem accept am as senatorial candidate for inside the party so that im go dey face the race for 2023 elections. All right, carry welcome back inside this program wey we dey. Sometimes I even dey confused. Know say the Federal High Court wey dey inside Abuja, na dem dey do work pass, dey do work pass. Now, know say some people don talk this, say when Akpabio matter reach before court wey dey Abuja, say e get as they go look the case wey go different. So, but on top this one, now remember say INEC, Independent National Electoral Commission, talk say at all, at all o, na people wey we see for inside the primary, na im we go recognize, wey dem submit, wey we even use our eye see as candidate, na im we go recognize. But sotey now, as Oga Akpabio no see road for inside presidency work, wey e come say make I dodge body, use corner wey last man no go catch me, enter another side for Senate work. Na im the matter come dey change, dey come small small for inside the tori wey we dey. So, according to the tori wey comot for inside this one, they say, Federal High Court inside Abuja say make dem publish Oga Godswill Akpabio name as the candidate for All Progressive Congress for inside Akwa Ibom Northwest District for 2023 election. Tori tori wey we comot for inside this one, na Justice Emeka Nwite. Na im put this story for outside for this Abuja today o. As we dey hear am, e say any paper wey no gree accept Mr. Akpabio's name since Election Commission by the APC, say e no follow at all at all. Oga Akpabio, e don work as Niger Delta Affairs somebody before. E don do, do, do. Try make e challenge Oga Bola Ahmed Tinubu, come be like say im power no reach for that work wey e wan do for that side. Na im come change gear, go another side, turn motor, turn motor, come say Senate things, make I see my luck for inside this one. Whether our election now and primary, then somebody fit just change im mind. As e change im mind, na im change name. E suppose be, or and the court wey look this matter, because if you dey do primary, go submit name now. No be say you go just show yourself by force, put yourself for front, say e don reach. As that one no work, when I try another one. Na our law dey do us, abi na we even dey do our law sef? Sometimes this thing dey confuse me. Come be like say I no even know maths again. You know, and na one of the more interesting things wey we go dey see as the 2023 elections dey come. Even after the 2023 elections dey come, na all these kind things we go dey see. Now, court dey quote Electoral Act wey INEC dey use to take the decision wey dem take, say INEC fault their own Electoral Act. Say, according to wetin they talk, they say the primaries wey they been do to select the senatorial candidates for inside this area, wey they do for inside May 27, they say na illegal primaries. Na the court na dey talk this one. And they talk say INEC no suppose monitor that one wey they call illegal primary, because na from there na INEC get the name wey they carry publish for inside their list of candidates wey dey go. So imagine say INEC use their own Electoral Act do, you know, monitor primaries wey they do for May 27. Now court come dey talk say that primary wey they do, wey INEC use collect name o, wey be like say they wan come dey put Akpabio name inside, they say that one e no follow. Say make INEC sharply recognize Akpabio. So na all this kind back and forth, gbege, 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 we go dey see for inside this 2023. Who dey interpret the law right? Who dey interpret am wrong? Wait, who even get the law wey they put for front now? Because na INEC is supposed to elect, na dem suppose know wetin. I mean, how you go tell me say I go look fake election? I never understand am. E be like say make you say person wey go in front of Mesuya, dey point suya wey e wan chop, they come tell am say suya don finish, na oil remain, and e still dey see suya for inside there. How you wan come dey understand say this suya no be am? E be like say the thing don dey confuse person. Who get the law wey dey help people? We do primary, they say na fake primary, na im dem do. How we wan come dey do am? Na better suya you point. Anybody wey go suya, wey go buy suya, wey no point the suya wey e wan chop, that mean say the person no sabi suya be that one. Nobody dey point oil wey dey suya table say, "Na that one I wan drink, I no dey chop suya." E no be na. How we wan do this election? If na like this we wan start. We no know how you dey reason this matter o, but e get as e be for eye sha. Wetin me I know, I know say my brain no too big small, my head no big, at least I touch am like, e dey my size. And I see say e get as this law dey do. Oya, we dey here now, we go look the matter, make we see where e go go from here. Oya, now make una start to dey chook mouth inside this matter. Wetin una think about this area? INEC, who na dem dey the right, abi na the court na don release judgment, na no know wetin dem dey talk, whether that one dey possible at all. Wetin una think on top the matter? Make una follow us dey chook mouth inside there. All right, now from there make we enter inside this next one, because one be like say carry belle well, well, well. Yes, the people wey dey say they be opposition coalition party, abi whether na opposition coalition, anyone. They say that na dem dey call Coalition of United Political Parties, CUPP. They come carry comot, come give us some kind heavy, heavy informate to say, wait, e be like say some kind underground things don dey happen. E be like say they wan spoil the way they wan run this 2023 election. So because they don issue one, you know, one case put for inside one court for, I mean, not be court wey anybody know, but well, na court sha o. But they issue that case put say make they find way to stop the use of this BVAS machine for inside the 2023 election. They do this thing for wetin they call World Press Conference, and na yesterday na they come dey talk this one. The spokesperson of the group, Ikenga Imo Ugochinyere, talk say yes, they get some kind of team like that where they do some kind underground, you know, torch lighting. And when they check all this thing, check all this thing, check all this thing, they say they go drop one suit for Owerri Federal High Court. And na since 24th of August, na they drop this suit. So imagine say the thing don dey inside court, they don dey reason the matter dey come since, and wetin they plan to do get three leg. One, na to stop the use of BVAS. Two, according to them, they say they dey find way to put the chairman of INEC under heavy, heavy pressure, make him announce change to this compulsory use of BVAS. Na the first leg that. The second leg, they say that they find the way to sack chairman of the commission. So e be like say they go first apply pressure. If e no gree, they go come pursue am comot. And if they try pursue am comot, the thing no work, another plot dey wey go make them suspend am by force. And because they no fit get National Assembly to give an outright sack. So this thing wey this CUPP people dem dey talk, e get better, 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 heavy, heavy consequences if at all they follow any of these things come. I dey look, wait o, I dey look the name of the places where they say the people wey dey the fake list come from. Abeg, let me look am. That one na even another one. That one na another matter ba? Okay. 10 million fake registration. 10 million fake people. But wait o, if na 10 million, how many people dey vote for inside the last election? Na like 12 people, 12 million thereabout. If 10 million No, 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 no. More people vote, but 12 million comot in favor of one person. In favor of one person. Yes. Na im 10 million from Ghana, Cameroon, Zambia, Zimbabwe, Togo, Guinea, Gambia, Jamaica. Ah, Jamaica for you. Jamaica. Plus Brazil sef, plus Brazil and New Zealand. So from Africa to Europe, everywhere they say they just carry different, different names. Person wey do this, no, Oluwole try. No, but this particular one of fake registration, the thing get as e be, because I know just how many days ago, INEC comot come talk, they publish names of people wey they delete. That is invalid registration wey they delete. So how they go fit delete these ones? They no go see all these names from different, different countries. Okay, make we follow this bros talk. Na Jamaica you dey call us from? Hello? Good evening. Hello, good evening. Senepa, Senepa Jamai. No, well, my name is Enoch. Okay, Enoch, welcome from Abuja. Well done. I want to chook mouth for this, our presido about this issue of insecurity. The truth is that I never see where president can give a command and nothing will done about it. They just take our president like he's not, I don't know. But one thing that I want to pray that we pray that one day Nigeria will be better. And this, about the issue of our election. Well, we will keep praying that may God give us the right person that the person can deliver our nation. So may God help us. All right. Thank you, Oga Enoch. Make dem deliver our nation, no, true, true. But now, know say the army and all the other people, they be like say they don ginger for work inside recent times. Now, at least they don do like 3 weeks for outside, for inside field. Make we come know whether all the ones wey remain now to clear am, they don dey clear am well well. I be like say na the thing wey president wan know. You know say the end of this year, me I dey even, the thing wey dey mark my head for December pass now, show working, wetin they go do by December wey go clear all this insecurity. Na we dey so, make we know how the thing be. But you don bring better story on top that one. Okay, anybody remain wey still wan call? Remember say, see, I wan talk CUG, na small remain I talk CUG. WhatsApp, na him I wan call. If you send message, put for WhatsApp, make we know wetin you dey talk on top that matter as well. All right, different different things today wey to dey follow inside this one. But we no go too take for political waka today because we must follow our guests to talk on top the internal crisis. Abi na internal cra cra. All the different different gbege dem wey dey happen for inside their side. Yes, we dey reason how the thing go take waka come inside 2023. All right, so just sharply, sharply, I think we get like 2 minutes. Make we see whether any caller fit follow us chook mouth. Yes. Also political waka. Two major things wey we don, three major things wey we don talk. One, this issue of INEC and versus the courts. If you want to chook am like that, because even though na INEC bring the law come, na court go dey judge the matter, and they don judge now, and they dey say make INEC sharply reverse the thing wey they do. Wetin una think about that? And the second one be this issue of CUPP wey don comot come talk say e be like say they get some plans, say they don put some things inside court. They say make they come shout and make everybody hear so that everybody go dey on guard. So in case you see any tori say one, they wan comot BVAS or they wan pursue Oga INEC, Oga Mahmood comot, make everybody know wetin they need to do on top of that one. And of course, the issue of security, where our president don give the army people them, all the security people them, deadline of December. Even though no be the first time they give deadline, but Na because that deadline, you know, die finish now. Sometimes something go faint. If something faint, you pour am water, e go wake. Na the thing. So sometimes when they be like say they wan faint, you pour the water, they go wake up. Na the thing wey dey. That's why they gather them. Sometimes you no know. You know say some things now, Igbo bring the word deadline. Nothing dey really die for Africa. If you look am well well, some things no dey die for Africa. Think am now. Wetin dey die for inside Africa? Okay, make we follow this better caller talk. Carry welcome o. Abi na Festus Keyamo and Peter Obi fake assassination matter you wan judge? No, they call from Akwa Ibom. Maybe you wan talk about his senator. Welcome to the show. Abeg, you go try off the volume of your television so you go hear us. We myself, we dey hear ourselves times three. Na bros, madam. Madam Bros. Ah, be like say im go wait small. Make e no be like say we just dey chop your credit. Make we help you cut am small from here. Just small, we cut am o. So, but that one dey. But Festus Keyamo matter. Ah, bros don come back. Oga Daniel o. Yes. Good evening. Evening, join you. We dey hear you. Dey talk, dey come. Yeah, this is Daniel from Akwa Ibom. Welcome to the show, sir, Oga Daniel. Yeah, talking about the Godswill Akpabio, that they are saying they should put his name. Me, what I would just advise them is that thing they want to start in this political season, they should just stop it all. If he was not there, they should just allow him to go. Simple. Let those people that were on the primaries go. And for the insecurities about the fake registered people, let INEC take their time very well. Oh. We are warning them because this time around we must get it right. That's just it. Okay. Thank you, Oga Daniel. We thank you say you call us all the way from Akwa Ibom State. Talk, chook mouth on top the matter of Senator Akpabio. Well, the issue for that one, like we say, make we hear wetin INEC wan talk. As court don talk their own, make we see whether INEC go talk their own. Because we know say na two primaries dem do. One, e no dey there, the second one, dey there. E be like say court dey say make dem recognize the second one wey comot im name. All right, una don chook mouth, and we thank all of una wey follow us chook mouth inside this matter. But make we sharply go allow make our guest enter inside, talk im own onto wetin dey happen for inside ADC. We dey come back. put your mind for election, say you go win, and you no win, na normal something. You na human being you be. Na normal something say e go pain you small. I have sent this message to Wike. It is in your best interest, Governor Nyesom Wike. It is in your best interest to support your party to win. Na so one matter dey throw another one keep for outside o. A religious leader should not have a party. I don't have party. Go Abia State, a woman na im be gubernatorial candidate for SDP. Person wey wan run this economy suppose know, okay, oh boy, how much dey? Wetin we fit afford? Make we even close up. The next government wey go come this country, if you no lock up for 2 years, lock up, say, okay, whoever wan work for this government o, money no dey, we no dey pay salary. Make we come see who go like to work. GOtv 98 and StarTimes 195 every day with Femi D and Sumi. All right, now welcome back to Koko of the Matter. Time don reach, make we enter inside, dey follow our guest, dey talk the matter wey dey inside our hand. We don dey carry matter of different, different political parties dey come, and reason dey, no be say we just dey do anyhow. A lot of Nigerians, e be like say e get as things go dey happen, you go just dey immune. That is, you no go dey even dey know the difference, whether the thing good, whether the thing bad. Your own be say anyhow, we face front, we move. Well, as e don be now, ADC na im dey on top our table today. We wan see whether the table wey dem stand up put, whether e get all the leg, abi whether one leg dey break small, abi whether only one leg don comot, the table just bend like this. Anyhow, anyhow, na im we wan follow dem torchlight the matter. All right, different, different tori dey comot from inside there. As of some weeks ago, we dey hear about say whether the chairman dey force am make e resign. At the end of the day, im come come back, abi whether they come from there, come vex, come say, "Oh yeah, presidential candidate, we suspend una." Different, different things wey dey comot from inside the party. But we go get an update from the spokesperson wey go follow us chook mouth inside this matter. Wetin dey happen inside ADC? Femi get our guest name for im mouth, make he give am better, better twale as we welcome am to the show. All right, as im dey join us via internet, we hope say everything go dey kanda kanda. Mr. Adeniyi Kunu na the spokesperson for the ADC presidential candidate, Oga Kachukwu, Dumebi Kachukwu, inside our carry welcome inside program this better evening. We thank you say you join us. How today today? Welcome, sir. You fit hear us well well? I dey hear una, but me, I no dey comfortable when una dey see person, but I no see those wey I dey talk to. Ah, no worry. I wan see the people. I wan see the people wey I dey follow talk. Oh, okay. Make una let me see una sef. Oh, all right. We go arrange. We go arrange that. Because una forget say for these days when you talk, they go ask you if court reach. Say na which people you follow talk. I wan see the face of those wey dey ask me question. Make una know say no be una ask me the question. No worry. Wetin we go do be say one of my oga for inside that upstairs go send you something now wey go use do, wey go dey fit use watch wetin dey happen for there as we dey follow you dey talk. So you go fit watch am for one side as we dey talk as dey come. As you don ask now, that one na our work. We go find am to do am for you. Make we just start the interview first. After like two questions, you go receive message on how you go dey fit dey watch wetin we dey do inside this one. But our Oga Adeniyi, carry welcome. Make we start with different, different things wey dey so for inside the matter. We wan even come confuse now. Say, abeg o, wetin dey happen when we dey reason issue of the one wey dey call Board of Trustees and National Working Committee for ADC? Wetin cause quarrel? E be like say na get people wey dey lead na before. Wetin come cause quarrel wey be like say e different from wetin we suppose know? Well, I wan say una good evening, and for everybody wey dey watch us, I just wan salute everybody, say una do. The matter no hard. Wetin dey ground be say some people don dey office for 17 years. And for the history of political party for Nigeria, e suppose enter Guinness Book of Records say one person dey for political party as chairman for 17 years, and INEC sef carry pillow sleep. Dem no even fit question person wey be say e dey political office for 17 years. Even if dem dey talk now, wey be like say quarrel dey happen for everywhere, wey some people dey think say whether we no suppose talk about the thing wey be say we believe say no be the right thing to do. At least we get INEC wey don dey exist for this country long before the Fourth Republic wey start for 1999. So we bin dey expect say the body wey get the responsibility go fit stand up kajad well, make dem for tell those wey dey office for 17 years say na only 8 years of two terms una suppose do the work, but now e don turn to 17 years. And in fact, pikin wey person born, wey turn to 17 years, wey no get sense. That one na spiritual problem be that. So na im make my oga say, okay, una don dey here for 17 years, una tenure don end for August 28, wey be last month. Make una organize, abi make una carry waka, so that at least we go fit get new executive. You know say election na next year, February 25th, dem go do presidential election. And my oga wey be Dumebi Kachikwu say, okay, as una tenure don take finish so for August, the new people wey go dey on board, at least for the next 4 years, go be people wey be say go fit work together with me because dem still dey office. Then another thing wey dey happen be say on the 22nd of August, wey be like say na 1 week to the end of their stay in office, dem organize one meeting wey be say dem call those wey no be our party member, wey dey be say dem come sit down, extend the tenure of the chairman wey be say im term don end for August 28, rubber stamp am. And e go good make I remind everybody wey dey watch me here, talk say before this time, the national chairman wey don comot, so August 28, the former national chairman, Chief Ralph Nwosu, don be dey talk with my oga. E be wan talk like padi say, okay, make dem let am still dey office until dem finish this election. And na im my oga tell am say, we know say you don try for this party. You don do your own for 17 years. E no go good make people dey see us like party wey e be say we no dey follow rules and regulation. Make you carry waka so that another executive go enter. Na there the gbege take start. And make you no forget say my oga no even talk anything before that time. He just keep quiet, dey keep quiet. He no even tell many people, even for press, he no talk to anybody about the internal matter, because we know say for every family, misunderstanding fit dey, and we suppose fit resolve the problem wey happen inside our family. But a situation wey be say e go call press people, e go call TV people, dem come attend that meeting wey hold, dem come extend the tenure wey dey against the constitution of the party. Because these things wey I dey talk, if you check our party constitution, Article 24, Article 17, Article 2, talk how dem fit take extend person stay for office and na for national convention. Now, make we talk this thing because e good make I let the world also understand. President Muhammadu Buhari go comot for office May 29 of next year. Im don arrange for election to hold next year. Since last year now, we don do this election matter, starting with PVC, starting with date and everything. So person wey dey office suppose organize convention wey be say dem go take voting new people long before im tenure reach. We go Abeokuta for our primaries, June. My oga, he win 12, 13 other people for that primary. He emerge the presidential candidate of the party. No wahala for there. So since that time now, this matter don dey. Then e get some other things wey be say e happen before this time wey be say my oga believe say those things no dey according to law. Na im make am make statement. And since he make statement, dem say na gross misconduct. If you dey hear me since I dey talk, wetin I dey refer to na the constitution of the party. I no dey talk anything like say e blow me, e shake me, abi e wound me. Na wetin party constitution talk I dey talk about. So any kind discussion wey be say we dey get, e good make people understand say na the law we stand for. And I hope say Nigerians go understand say this matter no be personal matter. Chief Ralph Nwosu na person wey be say me I respect, because for you to dey party that long, I respect you. And even when many other political parties dey delisted, e still dey there, e do im best for the party. At least when time reach for pikin to grow, continue to do another thing, no be that time papa go come hold am down, make himself dey one place, abi dey one condition. So na wetin we dey use this opportunity to tell them say, Oga Kuni, as you don even explain all the background talk, wey we come ask you, because e be like say katakata no dey until your oga, wey na the presidential candidate, right? He no come here with us like one time or two times. He don dey with us for inside studio sef before, and we know say he dey talk well. Wetin dem say im talk wey cause all this katakata? You dey talk say no be misconduct, say im just talk wetin dey im mind. Wetin im talk wey be like say come change the way the thing suppose be? Wetin im talk wey dem dey hear am different from the way una talk am? And una don tell dem say this thing wey e talk na like this im talk am, no be say na to cause quarrel im talk am. Wetin dem answer on top that one? Okay, make I talk. If you tell person say e dey craze, nobody dey see the intention wey you see say person dey craze. And if you say person dey craze and na smile you smile say person dey craze, that one sef get interpretation. But for this thing wey im talk, e no tell say anybody dey craze. E only talk of the things wey don dey happen for the party. Okay, you tell me. Part of the thing wey my oga talk, wey dey pain those wey be say dem begin say dem suspend am, because that one sef, I no fit laugh finish. You dey suspend presidential candidate wey be say INEC don carry certificate of say make him participate for election give. Where that one dey take happen? This one na planet Earth now. We no dey planet Uranus, abi planet Mars. So make I tell you wetin I talk about. E talk say anytime wey be like say election don near, some people wey be say their tenure don finish, especially as led by Chief Frank Nwosu, dem go carry the mandate of the person wey dey the party. Dem go carry the mandate comot, go give another person, come say make No reach to cause quarrel na. No, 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 he just dey tell them. Now that na number one. Number two, don't forget say part of wetin he talk be say the national chairman bin ask am say make him go bring 2 billion if he wan be presidential candidate. Now we begin answer say 2 billion, we wan sell all the whole Lagos, carry money go give am, abi we wan sell all the whole Abuja. 2 billion money for wetin? We don collect form wey be say dem put the amount, we don collect the form, we don go primary, we don win primary. 2 billion for wetin now? All these things na im my oga no talk about. And I wan correct one thing. No be my oga first go talk o. Na dem go hold one meeting for August 22, wey be say dem carry people talk say dem dey extend im tenure. Na that thing make my oga release the first video. After dem come come outside talk, na im my oga release the second video to explain things. No be to abuse anybody, no be to lie against anybody. Na for the press like una wey dey talk to me today to know the things dem wey happen, so that nobody go dey call purple black, abi green blue, so that we go get everything straight. Na wetin make my oga make those videos. And na the thing wey I dey talk for here be that. Say when people wan cause katakata, dem go say one person, okay, for that first press release wey dem give, nobody sign am. The mistake wey be say many press people, especially those wey dey the print media, do be say dem carry the press release, publish am like that, dem put am for print, but none of them look say that thing no get signature. And anything wey no get signature mean say the people dem wey be say dem do that particular thing, dem know say something no dey right about them. Then make I give you the second one. The person wey write that one, wey be Mr. Ajadi, he suppose be the party chairman for Oyo State. He wan come contest again to become governor for Oyo State. Now, where you dey take say and say person go say im dey contest for elective? So na part of the thing wey dey talk. So 2 billion, e don be like say e involve inside the talk, reach one bus stop for inside the talk. And now we don dey hear the thing wey cause quarrel. But una know say inside this party that time wey e no dey follow dem, na Professor Kingsley Moghalu and Kachukwu, two of them first dey drag the party soul, spirit and body that time before all this matter come dey be. We go try to connect with the guests back, but you don talk some heavy, heavy gbege, gbege things so. Well, yes, I mean, a lot of the things wey dey talk, we don already get the history. We know where the gbege first start, you know, and all that. But while we dey wait for am to connect, I think one thing wey we go need am to clear for us na be this issue of, okay, all the gbege don happen now, where dem dey now? Because I remember, after the issue of Oga Nwosu comot, at the other time, they come suspend the presidential candidate. The presidential candidate wey they suspend unto wetin they call gross misconduct and all that, they still, you know, instead they, you know, they function, instead they do one or two things inside the matter. But the most interesting thing be say they come get new interim leadership of the party dem, and they get some kind heavy, heavy names wey they put for inside there, wey be the new interim national leadership. All right, so, all right, thank you. Welcome back. Say you don come. We don get a lot of the informate wey you give us as to how this gbege take start. But make we carry am come where e dey now. The last story wey we hear be say they don carry new interim leadership come. No, now wetin we wan ask be say this new interim leadership, na dem be the NEC, na dem be the NWC, like how dem dey function? Because we know say for them to dey make some kind decisions like that, na the full party dem dey carry along. But we wan know wetin really be the role of this new interim leadership. You know, because e be like say gbege still dey even with the interim leadership. Okay, wetin happen be say after the former chairman don finish im tenure, as well as the National Working Committee with am, this particular group wey be the interim caretaker committee, na dem be the forum of state chairmen wey be say their tenure still dey valid as it were. And as dem dey so, because na dem be the existing legitimate body for the party, na dem go do meetings so that they go fit organize the national convention wey e be say constitution say na dem fit organize, because now wey be say national chairman don finish im tenure, the organizing of any kind of convention must be done by legitimate body of the party. And since e be say na dem be the body wey be say their tenure still dey very valid, na the matter wey be say we dey into right now be that, so that at least dem go fit steer after meeting. For instance, that dem don do some meetings today afternoon ahead of, okay, planning towards the national convention, so that at least people wey dey interested go fit come together, indicate interest for wetin dem wan do. Then e get wetin I also wan talk here. As e be say Chief Ralph Nwosu and the National Working Committee don end their tenure, e no mean say dem no be part of ADC again. Dem still belong to African Democratic Congress. But that elective position na dem no hold. So dem still be ex officios. E mean say from their wealth of experience, dem fit dey do one or two things. But this election so wey wan take place, dem no hold any official position to take control things. Although back and forth, dem dey talk say na lie, dem don hold meeting, dem don do this. And I wan use this opportunity to also talk about INEC. You see, INEC don do a lot of great work under Professor Mahmoud Yakubu. E dey consolidate the work of Attahiru Jega, person wey im collect work from. But wetin e dey okay to look into for INEC be say, because that 22nd of August. Okay. So, na part of the things wey some people dey talk say different different political parties say dem dey reason say INEC work don start. You know say one of the things I don notice na say as INEC don introduce many many things, all these small small adjustment and big big adjustment, e be like say now wey election don come dey come say, "Hibu, space don dey o, we no plan this one, we no plan that one." But that one come mean say, for example now, where we dey now, INEC bring date wey e say you no fit comot name once you don give us name. Now come be like say as gbege gbege dey happen, suspend this one, comot this one, replace this one, you know, different different things. Na im just dey worry all the matter wey dey ground so. And I come dey reason am say small party, I don't know whether you sef dey see am, party wey everybody dey say ADC, ADC, e don dey come up. E be like say other parties dey show face for inside this election. Whether we fit get chance vote for some of them, even the ones wey be like say they dey draw near, dey get small small attention. Now, quarrel, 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 advanced quarrel, senior quarrel, principal quarrel, quarrel wey no even tie wrapper, e dey inside them. I no even know how I wan come dress the matter go front so. Well, hopefully by the time Oga Kunu join us back, im go continue on this talk for INEC, because INEC also been get role inside this matter. When they gather do meeting to extend the tenure of the NWC and all of that, INEC been get representative for inside there. So the role wey INEC get to play and the role wey they dey play, I think they really, really need to, you know, chook mouth inside the matter. I don't know whether na there Oga Kunu been dey talk to us from, but make we hear. Welcome back, Oga. This network na Oracle now we don give am o. Make you just hold am. Make we ask Buhari why the network be like that. Although for where we dey, yes, although where we dey, the rain dey fall seriously all day. So e be like say, So you been dey talk about the weather dey also. You been dey talk about INEC. You know, I been dey talk say INEC sef suppose dey up on their toes the way wey be say dem dey do their work. I know say under Professor Mahmoud Yakubu, dem don do a lot of things. They first of all give us one before they come give us BVAS. BVAS na improvement over the voter accreditation system. This one we get biometric voter accreditation system wey be say don dey so to take reduce incidence of, you know, illegitimate voting practices wey be say we like. But the question be say, how e be say INEC dey, and upon say INEC delist about 100 political parties between 2015 and 2019, the same INEC no know say one person don dey office for 17 years. Because if this matter also go court, a lot of people go enter inside trouble because, yes, if this matter enter court with the way wey dey go so, INEC sef, e go just be like say court go slap their face because dem no do their due diligence. Because court go ask INEC say, "Una be the electoral umpire. How e be say one person, na im name dey there as national chairman for 17 years?" Because we dey talk this thing like play, like play. To the extent wey be say INEC sef send people come that August 22nd, August 22. So na there we dey tell ask question say, if INEC fit go there, we need to ask which people for INEC go there, go dey do that kind work. Because constitution dey, we get different segment of the constitution wey be say don stipulate say na national convention those kind things fit take place. But now the thing dey make me wonder how e be say INEC go dey somewhere. Then some people for this country, just be like say for 2014 when they be say dem catch people for the, whether na the Chibok girls, e get some point wey be say former President Goodluck Jonathan dey like talk say na lie. The same thing wey be say when Dapchi happen under Uncle Bubu, some of them begin doubt like say that one na lie. So e get some things wey be say we no fit use am lie, especially the thing wey be say other people don see say na true. If dem catch person pikin wey mama say dem catch my pikin, you wey dey government say na lie, dem no catch the pikin. Na who go believe? Na you abi na mama of the person wey In fact, a very important question wey you dey ask. But I get to carry you come back to this gbege wey dey happen inside the party now, because of the issue of way forward. Because even this interim committee wey they carry come, I believe say Oga dey hear us, but even if we go still carry am come, even the interim committee wey they carry come back, they say the ADC National Director of Communications and Programs, wey they call Ifenla Oligbinde, comot come talk say the move wey they do say e no make sense at all at all. Say na desperate act. One thing, one thing, say how ordinary state chairman go dey stand as a chairmo for NEC, you know, and secretary, say e no make any sense at all. So yes, we know say all those former history don waka comot, but where the party dey now? Who dey run things now? Who dey determine wetin now? Because even when you dey talk, you talk say one of the state chairmo, na him be one of the people wey dey do katakata waka inside. Yes, sir. So as the current leadership now dey made up of state chairmen, even the state chairmo, they get two different sides, abi they be one house? No, this one, e no fit be two o. If e go pass, e go pass. Ah ah, e no fit be two. When no be say na some kind people dey dey inside the party, so I know say e go pass. And if you reason this kind thing, party wey everybody just dey say, ah, maybe their own go fit different. Think am now. I can't even, one question wey dey my mind, wey I bin wan ask am na say, this issue of third force, know say Yoruba people dey talk say parapọ̀, Ekiti people go say Ekiti parapọ̀. Meaning say join body, join body, join body, make e good. Na im dey dey for inside Ekiti, na im dey dey talk that one. But I come dey reason say, as their own party now come dey be, wey we no know whether na their presidential candidate dey suspension abi no dey suspension. Be like say they say make go stood down. No, they say that one, nothing concern them unto that one because INEC, the name don already dey INEC. So the question be say, But you know say this current committee wey they put now, wey suppose guide them waka inside 2023 elections, whether e dey valid enough But remember say na party fit write comot person name. The presidential candidate. Na make I dey talk say the people wey dey na one house. Oga Kulu, welcome back, sir. Okay, make we follow am talk again. Yes, question for you, because you know we dey talk about different different things. I dey talk about the legitimacy of the current caretaker committee. Dem hold their side because the ADC National Director of Communications and Programs comot come dey talk say dem no fit, say dem be ordinary state chairman, dem no fit stand as NEC. Okay, e be like say when im talk so, maybe reporters no dey there to ask am say, okay, una wey una tenure don finish, wetin be the legitimate platform wey una dey stand on? Dey say some people wey still hold office no fit talk about wetin affect them. Because those wey dey talk say dem no fit, their own tenure don end. The people wey dem dey talk about, their own tenure still continue. So I no really understand where the argument wey dem dey make dey go. You see, make we make this thing very clear. This matter no be personal issue. No forget say apart from our oga wey be say na him be the presidential candidate, many other people full everywhere wey dey contest under ADC. And dem know say if fish wan spoil, e dey spoil from head. We no want make the leadership of His Excellency my oga Dumebi Kachikwu enter wahala or enter gbege, and we no want make e be like say im dey do im own thing, make others sef dey do their own. When you be presidential candidate of a party, na you dey lead the party go inside the contest, apart from the national chairman, because wetin happen to head na im fit happen to body. And im realize say many things dey wey no dey follow the law. Im stand say make dem no follow that path. Make I even tell una something. E get plenty things wey be say happen, wey be say we no just fit bring come media space, because when family get issue, you go wash your dirty cloth for backyard, no be for front of house you go go wash am. Na wetin we believe as a party. So a situation wey e be say dem don talk to you as somebody wey e be say you suppose understand civility or how to do things properly, but you believe say no, you wan do am your own way because na you dey the party all along. You see, this kind things no dey okay. And at times I go dey complain say my oga no carry them along for wetin they do. I dey wonder how dem wan make him carry them along. For instance, Oga Adeniyi, because time don press us for body for inside this talk wey we dey, we must leave am like this. Oga Adeniyi Kunu, wey na the spokesperson for the ADC Presidential Campaign Council, thank you say you join us. No vex say the time no reach. Even the network, the rain wey dey rain for your side sef, e be like say e don full our tumbler for here sef. Make I go check whether our bucket don full for water, even though say na your side e dey rain. We say make we tell you thank you. Thank you say you follow us talk so. Ah, e network don go. All right o, as rain dey fall na, na better better thing. If you get children for outside, allow them make they play with rain water. No allow them make they just dey with television only. E no good at all, at all, at all. And if na water you dey fetch for inside rain water, make sure say you boil am o, no drink am direct o. I use God beg now. No drink rain water direct. Yeah, things don dey change for inside this one. But different different matter na im don shape now. Say when party dey fight, na backyard dem dey like wash dem cloth. E reach, but be like say the backyard of many political parties for inside this 2023 election, na im dem don turn put for front yard. You look PDP, na front e dey. APC, front e dey. Even Labour Party, na front the matter dey. So, and even ADC, na front e dey. Abi So wetin dey happen na case of say dem dey wash the cloth for inside the koro, but when they throway the water, the dirty water, e go smell reach outside. Na wetin dey happen for inside all these different different parties. Another person talk on one side, say e no get as you go go fetch a firewood wey get insect inside, wey you no expect say lizard go follow you dey inside. Come on. So all the different My sister don drop proverb o. I go grow up. This one go just give me. I go go holiday now. But really, really, I get to talk am because na the reason why we dey torchlight all the different different things wey dey happen for inside the party. When a house wey get gbege like this come enter inside, you say, okay, maybe say any one of them even carry the 2023 elections, whether na for governor, whether na for senate, whether na for anything, presidency o, if they carry this kind gbege wey they dey get for now, face 2023, come even still win, how the party go take stand? Na the problem wey we dey see so, and na reason why we dey try to torchlight wetin dey happen. Again, we go tell our guests better better thank you, and thank you to all of una too wey don follow us chook mouth inside the matter. Una hear as the spokesperson talk wetin happen, the way the thing take happen, how they go take settle am. Na im we go still dey watch, dey see, dey bring am come koko of the matter, make we break am down together. For now, my name na Sumi Alegino. I know say my fellow comrade here go get one or two to talk on top the matter. Femi. No, I no wan talk anything o. I just wan talk say if you gather firewood wey get insect, just make sure na say na sweet Nigerian jollof na you wan use am cook. Problem no go dey. You don endure, you don sacrifice on our behalf. My name na Femi D Amele. Carry firewood wey get insect, e go make am sweet. All na chop, na protein. And so they teach us for primary school. For those of us wey dey back class, be like say na thing wey we hear when the teacher dey talk be that one. Make we leave am like that.